Lu ada nang batakun, guru jar, kan saikung sapi itu batujuh jar, saikung masuk naraka kaya apa? Kan paksa ai guru ni manjawab. Harusnya nang kaya itu jangan ditakunakan, itu urusan Allah Ta'ala. Kada ai jar guru, munnya saikung masuk naraka anu ai, nang karena batujuh ni sudah mancartar sudah. Kada kawa ai, sudah dapat tiket leh. Atarnya ai dulu nang baanam tu ka surga, kena babulik maambili baasa bila sudah habis siksaannya. Oh, dintu guru leh, jar guru. Dah ada jua kitabnya tu, badaramang ai jawab lagi. Murid talalu polos jua batakun. Sama kasus membersihi langgar nah, membersihi langgar, membersihi masjid. Kan memang ada hadisnya, bila orang membersihi tahi cacak, itu pahalanya saikung bidadari. Batakun tak? Tu tahi cacak guru leh jar, dapat bidadari leh jar. Amun tahi ayam pang jar. Ha, jadi jar guru, amun tahi ayam tuh hai bidadari jua dapatnya, cuma lamak mungkal bidadarinya karena tahi ayam taganal. Ada nang polos lagi maangkat tangan pulang. Mun tahi sapi pang guru jar. Jar guru, mun tahi sapi bungul sakampungan. Sawat sapi naik ka masigit kaya apa kisahnya. Nah, itu tuh Bu ai contoh pertanyaan-pertanyaan nang kada perlu ditanyakan. Itu tah, mun sudah tahu padilatnya nang kaini, paham-paham ai lagi. Jangan dianyaki batakun nang kaitu. Kalau orang belajar bagian daripada adab, sesuatu nang kada perlu ditanyakan itu kita tanyakan, itu namanya kurang adab. Kurang adab lawan paguruan. Maka bila kurang adab lawan paguruan, ilmu tu kada beberkat jadinya. Nah, itu. Mana kisahnya tadi ya? Ha? Nang kawa pian bepacul sama sekali itu di hadapan laki. Kalau sudah di hadapan laki, la aurata laha. Kadada aurat bagi pian. Hadapan laki itu bebas, bebas aksi. Hadapan laki. Dan memang aturannya hadapan laki itu am nang jangan tapi nang mauk. Ini pakaian hadapan laki solihah banar. Luput. Luput. Pian tu nang dituntut solihah di luar rumah. Lawan laki pakaian jangan kaitu. Bila handak guringan tu nah malam-malam, pian manukar sudah baju-baju nang haram tu nah. Ha, manukar itu tu nang kainnya nang agak-agak lembut, agak-agak nyaman, yang harga 450 kah. Ha, satu setel lawan anunya, tali pangikat gunungnya tah. Ha, talinya halus-halus, halus pada tali mikrofon. Nah, kaya itu tu bagus hadapan laki guring. Itu urang. Atau nukar nang harga 200, harga tangah dua kah, atau nang 100, tergantung lah ekonomi masing-masing kaya itu nah. Tergantung. Intinya mamakai nang kaya itu tuh di hadapan laki. Hadapan laki kaya itu nah. Makai nang kaya itu tuh hadapan laki. Kaya itu urang. Jadi laki tuh himung melihat bini kaya itu. Ini hadapan laki bilang mau salawar haja lapis tiga, luput nang kaya itu. Makanya julun rajin rancak kala di luar rumah bibinian, jadikan pian itu seperti wanita Hadramaut. Di dalam rumah, di atas ranjang di hadapan laki, jadikan diri pian layaknya wanita Hollywood. Paham aja lah? Nah, itu kaya itu urang di hadapan laki. Ya Rasulullah, kepada siapa ulun harus berbuat baik? Jar Nabi menjawab napa? Ibumu. Siapa lagi? Ibumu. Siapa lagi? Ibumu. Siapa lagi? Bapakmu. Jadi ibu tiga, bapak satu. Jadi satu bapak, tiga ibu. Jadi ibu tiga, bapak satu. Satu bapak tiga. Kaya itu kah memahami? Kada nang kaya itu pang. Salah paham ngarannya. Ibumu, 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 bapakmu. Artinya, kebaktian seorang anak paling disuruhakan banar lawan mamanya. Bismillahi masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah, ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masya Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, alladzi syarrafana wa syarrafa syahra Rabi'il Awwali bi maulidin Nabiyyi Muhammad ibn Abdillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin miftahi babi rahmatillah wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumi liqa'illah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal baut dan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Alhamdulillah, pada hari ini Allah mengumpulkan kita sabarataan ada di tempat ini. Ujar Ibu Ketua Panitia tadi, tuh mahagai jar. Dihagai sidin rupanya. Alhamdulillah, pada hari ini bisa bermuwajahah, bertatap muka untuk sama-sama ikut merayakan maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terhitung Nabi kita lahir pada Senin 12 Rabiul Awal tahun gajah, bertepatan 22 April 571 Masehi. Berarti tahun ini kita merayakan Maulid Nabi yang ke-1453 tahun. Harapan kita barataan, saat kita mengungkapkan ekspresi kegembiraan kita dengan Nabi, kita berharap Nabi kita itu himung jua melihat kita. Nabi kita himung melihat ketika kita himung lawan kelahiran sidin. Sebagaimana pernah ada orang alim mimpi bertemu Nabi Muhammad. Ada orang alim berjumpa Nabi Muhammad di dalam mimpinya. Maka orang alim tersebut, beliau berdialog. Beliau berdialog dengan Rasulullah di dalam mimpi tersebut. Kenapa, Bu? Oh, kada mau mic tuh sebuting ya. Ini tujuannya untuk apa? Handak pakai mic atas. Takoni, takoni operator, kawa lah nyambungakan ke mic atas. Itu. Coba ini, Bang. Oh, kada usah, di sini aja. Dah, kada usah pakai mic langgar, mic sini aja. Nang mendengar orang sini jua. Kada usah pakai mic corong. Nang jauh-jauh tuh bila handak dangar baparak ke sini. Pasang talinga baik-baik mendengar eh. Nah. Jadi suatu saat ada orang alim tamimpi batamu lawan Nabi Muhammad. Lalu orang alim ini berdialog dengan beliau, bapandir lawan Nabi, "Ya Rasulullah, apa komentar pian kepada umat pian yang apabila datang bulan kelahiran pian, mereka itu bergembira menyambutnya?" Jadi jar Nabi menjawab, "Man fariha bina farihna bihi." Siapa nang himung lawan kami, maka kami pun himung lawan inya. Nah, ini harapan kita barataan, saat kita mengadakan acara maulid, berarti kita menampakkan rasa himung lawan Nabi Muhammad. Saat kita menampakkan rasa himung ini, kita berharap lawan Nabi, mudahan barakat kita himung lawan sidin, sidin himung jua melihat kita barataan. Mudahan barakat Nabi himung lawan kita, Allah Ta'ala selalu memberikan kita nih hidup nang himung, nang sanang, bahagia, tenang, mulai hari ini sampai ke surga kaina. Amin ya rabbal alamin. Nah, ibu-ibu sabarataan nang ulun muliakan. Kehadiran Rasulullah di muka bumi ini tentunya sangat memberikan efek yang baik kepada kaum Hawa. Allah menciptakan manusia ini bapasangan. Ada lalaki, ada bibini. Tapi bahari itu bibinian kada dihargai lalu. Zaman-zaman jahiliyah bibinian tuh kadada baharaga. Istilah kasar pandiran kami, tiga saribu. Istilah kasarnya toh. Saking kadada harganya bibinian. Ibarat pun bibinian ini sudah bujang, sudah ganal, sudah artinya dewasa, itu mereka ada di muka bumi, keberadaannya kada dimuliakan. Keberadaan mereka di muka bumi dilahirkan hanya untuk melahirkan. Itu ja gawiannya bahari. Apabila lahirnya masih bayi nih, itu dibunuh hidup-hidup. Parahatan bayi dibunuh, dikubur hidup-hidup. Itu tradisi orang-orang jahiliyah. Zaman di mana Nabi Muhammad belum membawa syariat sidin. Dikubur anak bibinian tuh hidup-hidup. Nang mana nang sudah ganal nih, tatap ai hidup, cuma dijadikan budak nafsu. Dijadikan pemuas nafsu. Bahkan bibinian-bibinian budak itu bahari bejalan kada bulih babaju. Kada bulih. Jadi gunung kambar tu antoi, antoi. Kaya itu pang. Kada kawa diapa-apai. Itulah keadaan budak zaman bahari. Maka ibu-ibu ni wajib bersyukur. Wajib bersyukur dengan kedatangan Nabi Muhammad. Karena kedatangan sidin sangat memuliakan kepada kaum wanita. Kedatangan Nabi kita Muhammad sangat mengangkat derajat bubuhan bibinian. Bahkan banyak hadis-hadis yang berkaitan dengan bibinian, sebagaimana misalnya ada riwayat, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Sorga itu di bawah talapak batis ibu. Adalah di bawah talapak batis abah riwayatnya. Di bawah talapak batis ibu, ibu tu bibinian. Ini contoh Nabi maangkat derajat bibinian. Sampai ada riwayat lain ketika sahabat itu betakon, "Ya Rasulullah, kepada siapa ulun harus berbuat baik?" Jar Nabi menjawab napa? "Ibumu." Siapa lagi? "Ibumu." Siapa lagi? "Ibumu." Siapa lagi? "Bapakmu." Jadi ibu tiga, bapak satu. Jadi satu bapak, tiga ibu. Jadi ibu tiga, bapak satu. Satu bapak tiga. Kaya itu kah memahami? Kada nang kaya itu pang. Salah paham ngarannya. Ibumu, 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 bapakmu. Artinya, kebaktian seorang anak paling disuruhakan banar lawan mamanya. Kalau harus ditanding kaya itu nah. Artinya lawan mama kah nang lebih berbakti atau lawan abah? Memang kedua-duanya kita disuruh berbakti. Kalau disuruh mana nang dilabihakan, labihakan mama. Siapa nang menyuruh nih? Nabi Muhammad. Maangkat banar Nabi tu lawan derajat bibinian. Dahulu bibinian kadada dapat warisan. Dahulu. Ketika Nabi Muhammad datang, disyariatkan bibinian dapat warisan. Walaupun jumlahnya kada banyak, Bu ai. Lakian misalnya dapat 10 juta, binian 5 juta dapat. Saparo, saparo daripada lakian. Adil tu Allah Ta'ala sudah. Jangan madahkan Tuhan kada adil lah. Nya ada bibinian rajin bapandir, orang tu 10 sama pada 10 aja. Kada mau. Harus lakian tabanyak, binian tadikit. Karena lakian banyak tanggungan, binian kadada. Coba pian bayangkan lakian tu banyaknya bisi tanggungan. Abah tuha wan mamanya, inya nang mananggung. Handak babini, manjujur. Ada pian pang? Dijujur. Nah, batambah duit pian, dijujur urang. Imbah kawin pian, kaluar duit lah. Kada, nang maongkosi pian laki. Han? Makanya agama tu adil haja sudah. Insya Allah tu misalnya babagi warisan. Pian dapat 5 juta, lakian 10 juta. Insya Allah tadahulu nang lalaki tadi habis duitnya pada pian. Lawan bibinian ni kan pintar manyimpani duit. Nah, ada teknik tersendiri tuh. Bibinian tuh memiliki cara untuk manyimpani duit dibanding lalakian. Lakian ni duit panas-panas tahi ayam. Lamun lalakian tuh kada bisa manyimpani duit, hanyar am dapat duit banyak habis dah sakali duduk. Apalagi mahir artinya bila banyak baduit manjablay. Habis am sakali duduk aja habis wan jablay. Dibungulani jablay. Nah, jadi keberadaan Nabi Muhammad ini maangkat bujur lawan derajat bibinian. Karena Nabi Muhammad maangkat dan memuliakan bibinian, maka jelas dong Nabi Muhammad memiliki peraturan terhadap bibinian. Ada aturan yang diterapkan oleh Nabi Muhammad, kaya apa caranya bibini itu sakira-kira tatap mulia. Cukup bahari itu hina sudah. Bahari diulah urang budak, bahari diulah urang pemuas nafsu. Setelah Nabi Muhammad datang, diterapkan peraturan macam-macam demi untuk menjaga kemuliaan bibini tersebut. Contoh, Nabi kita menerapkan peraturan dari Allah, disampaikan oleh Nabi, peraturan bahwa bibinian wajib menutup aurat. Lalakian pun wajib menutup aurat, tapi bibinian menutup auratnya lebih susah daripada lalakian. Binian ini lebih susah. Kalau kita berbicara mazhab Syafi'i, Imam Syafi'i mewajibkan, Imam Syafi'i mewajibkan bahwa bibinian itu termasuk ketika di luar rumah wajib menutup wajahnya. Sebahagian pendapatnya seperti itu. Walaupun kaina kemudian hukum itu bergeser. Lalu dari ashab Syafi'i jua, dari mazhab Syafi'i jua, membulihakan bibinian itu muhanya babuka. Dikarenakan apa? Dikarenakan kesusahan dalam bergaul. Seperti contoh, bibinian kita wahini banyak di pasar, banyak di pahumaan, banyak di kabun. Asa ngalih lo mun di pahumaan becadar lih. Ambil manurih becadar ngalih lo. Asal hukum asalnya tuh wajib tak. Lalu kemudian ada keringanan, bibinian itu boleh aja membuka muha. Artinya nang boleh inya kelihatan muha lawan telapak tangan muka belakang. Aurat tuh dijagakan oleh Nabi Muhammad. Tujuannya untuk apa, Bu? Nabi Muhammad menjagakan aurat pian. Sekira-kira jangan memancing nafsu jelek seorang laki-laki nang melihat si bibinian. Karena lumrah aja itu sudah. Lalakian tuh bila melihat bibini, bila inya normal, ada ketertarikan. Sebagaimana Nabi Adam waktu melihat Siti Hawa. Nabi Adam tuh kan guring asalnya lah. Dicabut oleh Allah nih, dila'. Dila' itu artinya tulang rusuk sabilah. Min adla'ihil yusra, daripada rusuk nang di sebelah kiri. Sebelah kiri sini nah. Dicabut Tuhan, faja'alahu Hawwa'a. Allah jadikan Siti Hawa. Rusuk tadi jadi Siti Hawa. Makanya lakian tuh jar Bu ai, tulang rusuknya kada sama besebelahan nih. Balain. Di sini tabanyak sebuting, di sini kurang sebuting. Karena dicabut tadi jar. Lalu kaina tulang rusuk ni nang jadi bininya. Kada mau tapahurup tak? Kada mau tapahurup. Makanya jar urang jodoh tuh tidak kemana. Karena tulang rusuk ni rarasukannya ada, kaya baut jua kaitu nah. Kada mau pang tulang rusuk tuh bebarang haja mau. Siapa nang jadi tulang rusuknya, itu nang jadi bininya. Orangnya badiam di Banjar, tulang rusuknya di Samarinda, taka Samarinda babini. Kaitu pang sudah rumusnya tah. Pas ulun manyampaiakan nang kaya ini, nah, ada nang batakun, "Guru," jar, "amunnya tulang rusuk itu jadi bini, berarti urang bini banyak tuh kaya apa jar?" Jadi jar ulun, anu, sama jua pada tulang rusuk lah kira-kira. Cuma bila urang bini dua tuh tulang rusuknya patah dua. Nah, jadi bila bini ampat pang patah ampat jar ulun. Munnya banyak pada ngitu, ramuk jar ulun berarti. Nang kaya itu ditakunakan lah. Nang kaya itu tuh kada usah ditakuni, itu rahasia ilahi. Kada usah ditakunakan wan guru. Cuma ya ngalih ai tadi. Anak murid talalu polos, lalu batakun ai wan paguruan kaya itu. Sama, Bu ai, kasus nang hari raya kurban tah. Bisa ja manakuni wan tuan guru. Jar guru rajin kan apa? "Azzimu dhahayakum fa innaha ala sirati matayakum." Ganal-ganal, jar sidin, mancari hewan kurban. Karena, jar sidin, hewan kurban itu kendaraan ikam kaina waktu nyubarang di titian siratal mustaqim tah. Berarti kan korban itu jadi wasilah maantarkan orang ni ke sorga. Lu ada nang batakun, guru, jar. Kan saikong sapi itu batujuh, jar. Saikong masuk naraka kaya apa? Kan paksa ai guru ni manjawab. Harusnya nang kaya itu jangan ditakunakan, itu urusan Allah Ta'ala. Kada ai, jar guru, munnya saikong masuk naraka, anu ai, nang karena batujuh ni sudah mancartar sudah. Kada kawa ai, sudah dapat tiket leh. Atarnya ai dulu nang baanam tu ke surga, kena babulik maambili baasa bila sudah habis siksaannya. Oh, dintu guru leh, jar guru. Dah ada jua kitabnya tu, badaramang ai jawab lagi. Murid talalu polos jua batakun. Sama kasus membersihi langgar nih, membersihi langgar, membersihi masjid. Kan memang ada hadisnya, bila orang membersihi tahi cacak, itu pahalanya saikung bidadari. Batakun tak? Tu tahi cacak guru leh, jar. Dapat bidadari leh, jar. Amun tahi ayam pang, jar. Ha, jadi jar guru, amun tahi ayam tuh hai, bidadari jua dapatnya, cuma lamak mungkal bidadarinya. Karena tahi ayam taganal. Ada nang polos lagi maangkat tangan pulang. Mun tahi sapi pang guru, jar. Jar guru, mun tahi sapi bungol sakampungan. Sawat sapi naik ka masigit kaya apa kisahnya. Nah, itu tuh, Bu ai, contoh pertanyaan-pertanyaan nang kada perlu ditanyakan. Itu tah, mun sudah tahu padilatnya nang kaini, paham-paham ai lagi. Jangan dianyaki batakun nang kaitu. Kalau orang belajar bagian daripada adab, sesuatu nang kada perlu ditanyakan itu kita tanyakan, itu namanya kurang adab. Kurang adab lawan paguruan. Maka bila kurang adab lawan paguruan, ilmu tu kada beberkat jadinya. Nah, itu. Mana kisahnya tadi ya? Ha? Kanapa Nabi tu manyuruhakan banar lah membuka, anu, menutup aurat tadi? Karena lalakian tu bila melihat binian ada ketertarikan, sebagaimana Nabi Adam melihat Siti Hawa. Nabi Adam pertama kali melihat, nah, wa madda yadahu laha, maulurakan tangan Nabi Adam, handak maapa? Manjapai. Itulah naluri seorang lelaki. Kada cukup melihat binian itu dengan mata mun kada manjapai. Handak manjapai Nabi Adam. Maka ditegah oleh malaikat. "Mah, ya Adam," jar malaikat. "Stop, wahai Adam." Nabi Adam ngaran disariki, protes ai. "Walima," jar Nabi Adam. "Napa gerang?" Jadi kada boleh. "Laqad khalaqahallahu li," kan Hawa ni dijadiakan gasan aku. Napa gerang kada boleh dijapai? Oh, jar malaikat, "Bulih ai handak japai. Bulih ai handak maapa kah kau, terserahmu ah. Bulih. Hatta tuaddiya mahraha, mun ikam sudah bayar jujurannya, damai. Bayar dulu jujuran, hanyar japai." Nah, ngaran Nabi Adam handak banar manjapai dah. "Wa ma mahruha?" Apa jujurannya? Ujar malaikat, "Tusalli ala Muhammadin salasa marrat." Ikam cukup basalawat tiga kali lawan Nabi Muhammad. Itu jujurannya Nabi Adam, boy. Jujurannya Nabi Adam kawin wan Siti Hawa, basalawat lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kembali ke kisah kita tadi. Lalakian itu ada ketertarikan lawan bibinian. Nah, sehingga yang membuat lelaki tertarik itu bahagian daripada aurat biasanya. Nah, lalu bibini disuruh menutup, itu pun dengan cara yang benar menutupnya. Kalaupun bibinian tadi liput menutup awak, tapi kintat, masih salah. Oke, liput banar neh, misalnya. Kada tapi kintat pang, tapi tarang. Luput jua. Maka harus sesuai dengan yang dikahandaki Nabi. Tertutup, gelap, habis itu longgar. Itu yang dikehendaki oleh Nabi kita. Sekira-kira lekak-lekuk tubuh kita itu jangan kelihatan. Nah, kaya itu pang, Bu, Ibu, penjagaan daripada Nabi. Nabi tu handak bubuhan pian tu salamat. Kaya itu tah, makanya disuruh nutup aurat. Jangan dianggap barat, guru ai, jar. Napa barat? Gasan saurang jua untungnya. Kanapa banyak terjadi kasus pemerkosaan, kasus tindakan tidak senonoh kepada bibinian? Karena kebanyakan, bukan semuanya, kebanyakan terjadinya itu diumpani oleh bibiniannya jua. Binian jua nang maumpani. Uma, pakaian mambari kapingin banar, kaya apa kada nang kamiangan lakiannya. Biniannya nang mancari perkara ngarannya. Ada jua bibinian tu baik-baik haja ada. Ada, berarti salah di lalakiannya. Bibiniannya ni pakaian baik, tertutup, rapat, tapi tatap dianui lalakian. Berarti salah lalakiannya, imannya nang kada kuat berarti. Cari kesempatan dalam kesempitan. Nya bisa kaya itu tuh, kejahatan itu datang bukan karena ada niat pelakunya, tapi karena ada kesempatan. Jar Bang Napi, waspadalah, waspadalah. Niat kadada mulai rumah, tapi tatamu baduaan padang tagah. Itu kalo. Niat kadada, pas tatamu timbul langsung bagaritik. Apa nih, jar, tampulu urang kadada. Lalu ai timbul nang kada-kada. Nah, itu makanya salah satu penjagaan dari Rasulullah gasan buhan pian, bentuk sayangnya Nabi lawan pian, bibinian nih. Nabi menekankan aurat ditutup. Kepada siapa pian boleh membuka aurat pian? Boleh di hadapan mahram. Mahram pian, tapi itu pun terbatas. Kepada mahram, pian masih wajib menutup di antara pusat lawan lintuhut. Wajib tak pian menutup di hadapan mahram? Ampun maaf. Amun misal pian hadapan anak, anak pian nih, pian bisi anak lalakian, anak kandung pian, anak kandung pian, pian babaju seksi di rumah, itu masih kada apa-apa, karena di hadapan mahram. Pian wajib menutup antara pusat sampai lintuhut. Kalau di atas ni masih anu, aman-aman aja. Nang kawa pian bepacul sama sekali, itu di hadapan laki. Kalau sudah di hadapan laki, la aurata laha. Kadada aurat bagi pian. Hadapan laki itu bebas, bebas aksi. Hadapan laki. Dan memang aturannya hadapan laki itu am nang jangan tapi nang mauk. Ini pakaian hadapan laki solihah banar. Luput. Luput. Pian tu nang dituntut solehah di luar rumah. Lawan laki pakaian jangan kaitu. Bila handak guringan tu nah malam-malam, pian manukar sudah baju-baju nang haram tu nah. Ha, manukar itu tu nang kainnya nang agak-agak lembut, agak-agak nyaman, yang harga 450 kah. Ha, satu setel lawan anunya, tali pengikat gunungnya tah. Ha, talinya halus-halus, halus pada tali mikrofon. Nah, kaya itu tu bagus hadapan laki guring. Itu urang. Atau nukar nang harga 200, harga tangah dua kah, atau nang 100, tergantung lah ekonomi masing-masing kaya itu nah. Tergantung. Intinya mamakai nang kaya itu tuh di hadapan laki. Hadapan laki kaya itu nah. Makai nang kaya itu tuh hadapan laki. Kaya itu urang. Jadi laki tuh himung melihat bini kaya itu. Ini hadapan laki bilang mau salawar haja lapis tiga, luput nang kaya itu. Makanya julun rajin rancak kala di luar rumah bibinian, jadikan pian itu seperti wanita Hadramaut. Di dalam rumah, di atas ranjang di hadapan laki, jadikan diri pian layaknya wanita Hollywood. Paham aja lah? Nah, itu kaya itu urang di hadapan laki. Dan itu suruhan Rasulullah nang kaya itu. Jadi tutupi aurat pian, sayangi awak pian, jangan dibuang-buang, jangan diumbar ke urang. Itu ampun laki pian haja. Ampun laki pian. Apalagi pian sudah balaki itu kan wajib menjaga harga diri pian. Wajib menjaga harga diri. Rancak banar ulun sampaiakan di mana-mana. Kanapa itu diulang-ulang di mana-mana? Islam Nabi kita Muhammad mengajarkan sifat malu gasan bibinian dinomorsatukan. Bibinian itu paling baik apabila sifat malunya tinggi pada dirinya. Bila bibinian kada tahu dimalu, kadada harganya lagi. Makanya pian gampang satu negara itu handak dirusak kalau bibiniannya kada tahu disupan lagi. Gampang. Gampang banget orang merusak karena biniannya kada tahu disupan. Wahini ibu-ibu banyak banar binian kada tahu disupan. Pian mun handak membuktiakan, buka aja TikTok mun kada percaya. Di TikTok itu banyak bibinian nang kada tahu disupan lagi. Aib pribadi, gawian dosa pribadi diumbar di media sosial. Diumbar di media sosial. Ada nang batulisan di PT-nya di TikTok tuh, batulisan, "Bersamamu," jar, "aku mendapatkan kenyamanan. Sedangkan bersamanya di dalam rumah, aku hanya melakukan kewajiban." Berarti orang ini balaki di rumah cuma menunaikan kewajiban, tapi kenyamanan inya lawan pacarannya di luar sana. Berarti bahianat ngarannya wan laki. Selingkuh ngarannya. Na'udzubillahi min dzalik. Gara-garanya ya itu tuh, kada tahu disupan. Kada tahu disupan lagi. Makanya Nabi kita tuh malajari banar wan bibinian nih, dijaga rasa supan tuh, dijaga bujur-bujur. Nah, makanya jar ulun pian bebas berekspresi tadi hadapan laki ja. Hadapan laki. Bila sudah pian lawan laki, nang kaya apakah putungannya? Handak guring baapaan kah lagi wan laki? Bebas itu. Bebas sabebas-bebasnya. Mun lawan urang kada kawa. Pian wajib jaga jarak. Apalagi pian jadi bibinian. Supaya artinya jangan menodai kehormatan rumah tangga, pian harus judes dengan lalakian lain. Lalakian nang kada mahram harus judes. Harus judes. Arti judes kaya apa ya? Ha? Biasa aja kaya itu nah. Biasa aja wan lalakian lain. Jaka ada tuh, Cil ai, urang batakun, "Di mana rumah pambakal?" jar urang. Urang takuni nih. "Mana aja rumah pambakal?" jar. Jawabakan ala kadarnya. "Tuh, Pak ai, rumah pambakal lurus ka sana, belok kiri, ada rumah cat kuning, ya tuh rumah pambakal." Cukup. Jangan layau pandir. Jangan layau pandir. Ini kada, urang batakun rumah pambakal, sangkanya urangnya mandayu-dayu. "Di mana jar urang rumah pambakal?" Awaknya baigal-igal, kaya nang sisile kana pupuh, kaya tadung kana pupuh. Awak baigal-igal, pandir mandayu-dayu, kaya handak maapa yo? Marayu-rayu kah mudelnya pandir tu kaya itu? Naudzubillahi min dzalik. Janganlah, jangan kaya itu. Lalakian ni, Bu ai, kada kawa diumpani, kawa. Pian maumpani kucing marau. Kita umpani kucing marau. Salungkarnya tu pang. Jangan artinya nang bahangai, nang kaya ini. Bawah tutudung, batindih batu, ya diangkatnya. Alhamdulillah. Itulah kucing marau, kucing garong. Makanya jangan diumpani. Jadi keberadaan Nabi Muhammad itu sayang banar lawan buhan pian. Kedatangan Nabi Muhammad itu memuliakan banar lawan buhan pian. Tinggal kitanya haja lagi mau kada maumpati arahan Nabi. Mau kada maumpati susuruhan Nabi? Suruhan Nabi itu mau kada kita maumpati? Bilanya mau, untung. Bilanya kada mau, ya rugi. Suruhan Nabi itu nang kita umpati. Wabil khusus ibu-ibu, sifat malu itu nah ditanamakan dalam hati bujur-bujur. Sifat malu. Karena redaksi-redaksi hadis itu banyak. Seperti al-haya minal iman. Malu itu separuh daripada iman. Berarti bila orang kada tahu dimalu, kada tahu disupan lagi, berarti imannya separuh sudah hilang. Ada lagi dalam riwayat lain, al-haya miftahul jannah. Sifat malu itu kunci surga. Bilanya kadada bisi malu, berarti kadada bisi kunci Kunci surga. Kada kawa masuk surga pian. Kan? Malu kita berbuat maksiat. Malu memamerkan kekayaan. Tuh harus tuh belajar bagamatan. Boleh haja pang bapapakaian pakaian harat-harat tuh kada papa, tapi niatnya bukan handak baagak, bukan handak pamer. Niatnya itu untuk menampakkan karunia Tuhan. Banyak kaya urang wali pakaian harat-harat, mobilnya harat-harat, cincinnya harat-harat, baju sidin harat-harat, harganya mahal-mahal. Tapi niat sidin kada gasan pamer. Niat sidin gasan menampakkan karunia Tuhan nang ada pada diri sidin. Tahaddus bin ni'mah ngarannya, bapahala. Amunnya pamer, badusa. Nah, makanya bisa-bisa kita tah malu memamerkan kekayaan, malu menentang Allah, malu lamun kada sembahyang, malu lamun kaluar rumah kada bakarudung, malu bila kaluar rumah kada nutup aurat. Apalagi di rumah, ampun maaf pulah, di rumah neh pian sarumah lawan ipar. Bahaya tu. Ipar adalah maut. Bujur, karena ipar itu lain mahram kita. Bagatuk lawan ipar batal. Nya lain mahram kita, lain. Bahayanya tuh ya bisa basalingkuh. Bahaya tu. Bahaya nang paling randah banar, di hadapan ipar kita membuka aurat. Tu bahaya. Makanya mun ipar tu ada di rumah, tutupi aurat kita. Bujur-bujur babaju tu nang menutup aurat. Kabalujuran ipar bamalam di rumah. Kabalujuran. Tutupi aurat baik-baik. Nini kada, ipar ada di rumah. Mandi batapih dadaan nang kaitu. Ha, naik ka kamar, malewati kamar ipar. Hai. Masuk pian bisikan setan. Karena ipar adalah maut nang dipilimakan tah. Aris, Nisa, lawan siapa? Siapa saikongnya? Rani, Rani. Aris, Nisa lawan Rani. Gara-gara itu tah. Makanya hati-hati pian. Apalagi di rumah ada tamu. Ada tamu nih, di rumah ada tamu. Hati-hati banar pian. Aurat ditutupi, bila mahadapi tamu bakarudung, babaju nang rapi, nang baik, nang tatutup aurat. Tujuannya manjaga diri kita jua. Manjaga diri kita dan manjagaakan si tamu tadi supaya kada mauk inya. Atau misalnya pian ada pembantu, pembantu pribadi di rumah, jaga jua aurat tah. Sopir, baisi sopir pribadi, dijaga aurat bujur-bujur. Berapa banyak kasus bos selingkuh lawan sopir? Banyak. Ada jua laki nang artinya basalingkuh lawan pembantu. Ada jua nang lawan ipar tadi dipilimakan urang sudah. Han. Gara-garanya itu tuh kada bisa menjaga sifat malu tuh. Kada bisa. Makanya Bu ai, seandainya Tuhan memberi kita duit banyak, mudahan baduit banyak barataan. Sebagaimana titik banyu hujan banyak luruh hari ini, mudah-mudahan banyak jua duit kita nang halal kita dapat. Mun banyak Bu ai baduit, ni ulun bacarita amun banyak baduit. Jangan disalahpahami lah. Ulun bakisah mun banyak baduit. Nang artinya kada baduit, kada usah. Ni kisah nang baduit. Amun kawa, lamun saurang itu baduit, lalu maulah rumah. Maulah rumah nih, misalnya. Bila pian maulah rumah, konsep maulah rumah itu bujur-bujur diatur. Paling bagus banar tu lah. Misalnya ukurannya, tanahnya ni panjang misalnya, panjang banar tanahnya, ganal luas rumahnya, ya anggaplah panjang 20 misalnya. Panjang 20. Ulah haja 10, panjang 10, itu isinya dapur, ruang keluarga, dan kamar privasi keluarga kita haja. Imbah itu di tangah ruangan ada balawang, tawing halat balawang kena. Amun handak maulahakan kamar gasan tamu, itu di luar, parak pintu utama masuk. Pintu utama itu pun bisa di jalan pintu utama atau di pintu di higa rumah, ada jua gasan kita naik nang spesial kaluarga. Jadi mun banyak baduit, nyaman mengonsep rumah tu nyaman. Konsep baik-baik. Tujuannya untuk apa? Bila ada tamu bamalam, nyaman. Bila ada kaluarga handak bamalam, nyaman. Soalnya privasi rumah tangga kita itu penting. Kalau kita handak membuka aurat, itu tanyaman karena kita dua laki bini haja di dalam. Amun, ampun maaf, kita misalnya berbaur lawan tamu, bebaur lawan kaluarga, ngalih kita. Ngalih bujuran tuh, ngalih banar. Nah, makanya bagus tah. Ni ulun bakisah mun banyak baduit lah, jangan dipadahkan. Nyaman ai ja nyambat, nyaman banyak baduit. Nah, tu urang kada paham ngarannya. Udah mulai mukaan tadi ulun manyambat mun banyak baduit jar ulun. Dikonsep bujur-bujur. Amun kita nang duit ala kadarnya nih, ya ala kadar tu pang jua. Kaya apa handak mangonsep rumah kaya kaitu, tanahnya haja kita ala kadar lo. Rumah guru haja kami ni apa adanya ai, 4 kali 4 nah, kada kawa napa-napa ai. Jadi bila ada urang handak bamalam, barilaan tu pang. Barilaan ai, kada kawa aku mau bamalam, nah duit haja nah ikam nyiwa hotel, jangan bamalam di rumahku. Karena rumahnya halus. Kan kaitu. Nah, kita tu nyaman bu ai bila handak napa-napa, karena kita ni penting menjaga diri kita ni nah. Diri lalakiannya penting dijaga, seorang jadi bini penting menjaga, anak kaitu pulang, jangan asal-asalan kaitu. Pengaruh tersebut itu penting banar untuk kepribadian seseorang. Lingkungan, lingkungan tu penting banar untuk kepribadian seseorang. Nah, jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, kehadiran sidin membawa keberkahan, membawa kenikmatan, khususnya bagi bubuhan pian kaum bibinian. Keberadaan Nabi memuliakan pian, akhirnya pian sampai hari ini dimuliakan orang. Harkat martabatnya dimuliakan, sarabanya diangkat oleh Nabi. Makanya kaum bibinian, wujudkan tarima kasih pian lawan Rasulullah dengan cara pian hadir di acara maulid, hadir di majelis ta'lim, menuntut ilmunya Rasulullah, rajin memuji sidin, banyaki baca salawat, banyaki berhubungan baik dengan keluarga Rasulullah, banyaki berhubungan baik dengan orang-orang alim. Nah, insya Allah itu sebagai bentuk balas jasanya kita lawan Nabi Muhammad. Walaupun kada sempurna, tapi sakada-kadanya kita tahu balas jasa. Nah, itu ai nang disampaiakan. Mudahan paham aja barataan lah. Mudahan paham, mudahan mangarti, mudahan kawa maamalakan. Samuaan nang hadir di sini mudahan panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup beberkat, anak cucu solehin solehat, salamat barataan dunia sampai akhirat, masuk surga takumpul lawan Nabi Muhammad dan juga para sahabat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.